Wayagi d Trans World Radio, Monte Carlo, i kun-iheddren s teqbaylit. Ḥessiset tura i rebɛa n ssaɛa imeslayen n lxir s tmeslayt-nwen. Inna-d Ṛebbi, igenni d lqaɛa ad fnun, lameɛna awal-iw ur ifennu ara. Tafsut d lweqt mi ttarwent ifrax d tiyuzaḍ, ṭṭuqtent timellalin. Deg tudrin n Leqbayel, tiyuzaḍ neqbent deg yixxamen neɣ deg ufrag, ttɛassan ifrax-nsent. Ad yekcem kan umcic, tayaziḍt-nni ad tazzel mkul umkan, ad tejmeɛ warraw-is seddaw wafriwen-is armi iɛedda lxuf. Am akken tayaziḍt tḥessen ifrax-is, akka akken Ṛebbi yebɣa ad aɣ-iḥessen nekkni yellan d lxuluq ifassen-is. Tameddit-agi bɣiɣ ad ken-ḥkuɣ taḥkayt n warrac imecṭuḥen, lameɛna tesɛa lmeɛna tameqqrant fell-aɣ s imeqqranen. Yella yiwen urgaz yesɛan leɛzib, yerbḥen mliḥ. Yesɛa mkul ṣṣifa lmal, igran iran lɣella, lmexzen iččuren. Diɣen yesɛa tiyuzaḍ ittarun. Yiwet deg-sent tesɛa 10 warraw-is, ifrax imelḥen cebḥen d aya. Anida ara truḥ tayaziḍt, ad as-tebɛen warraw-is. Tesseḥfeḍ-iten deg lweqt n lxuf, ad rewlen seddaw wafriwen-is, ad ten-tɣumm iwakken ur ttbanen ara merra. Dɣa mi ara iɛeddi lxuf, ad ffɣen, kra ur ten-yuɣ. Akken ay d lɛada tiyuzaḍ d ifrax-nsent. Lameɛna yella yiwen ufrux yugin ad yaɣ awal, ad idduri s wiyaḍ deg lweqt n lxuf. Netta dima ad iffer iman-is deg tuga, ur itbeɛ ara wiyaḍ. Yiwen wass mmi-s leɛzaybi iddem zalamiṭ, icɛel tuga iqerben ɣer uxxam-nsen. Dinna anida tettɣima tayaziḍt-nni s warraw-is. Mi teẓra times ikkren, tejmeɛ ifrax-is seddaw wafriwen-is akken ay d lɛadda-s. Lameɛna akken i ten-tɣumm, ur tezmir ara ad terwel iman-is seg uḥeǧǧaǧu i tt-iɣummen. Teqqim dinna, tɛass ifrax-nni. Times tessebleɛ-itt, tayaziḍt-nni terɣa temmut. Mi tensa times, leɛzaybi-nni iɛedda ad iẓer acu ixesren deg leɛzib. Yufa takurt taberkant deg ubrid, yerkel-itt, dɣa ffɣen tesɛa ifrax, kra ur ten-yuɣ, mi ddurin seddaw wafriwen n yemma-tsen. Ma d nettat temmut, tefka tudert-is i wakken arraw-is ad menɛen. Ila yiwen ur nemneɛ ara, netta d win yugin ad iduri s wiyaḍ, d win yeffren iman-is deg tuga. Iqqur uqerruy-is, igwi lḥeqq-is, immut. Kra wussan uqbel immut Sidna Ɛisa, ibedd netta d ṭṭulba-s-nni deg Bit Lmuqeddes. Akken yerfed s wallen-is, imuqel ɣer temdint-nni tameqqrant, yenna-d: "A Bit Lmuqeddes, ineqqen lenbiya, yerjmen wid i m-ittuceyɛen. Acḥal d abrid i bɣiɣ ad jemɛeɣ warraw-im am akken tejmeɛ tayaziḍt ifrax-is seddaw wafriwen-is. Lameɛna kunwi ur tebɣim ara." Kunwi ḥessisen i nnuba-agi, segmi tebda ilindi, teslam, teslam am akken Sidna Ɛisa yebɣa ad ken-iqbel, ad ken-isellek. Ifka tudert-is i wakken ad tesɛum tudert n dayem, lameɛna ur tebɣim ara. Teqqarem nesɛa lenbiya ɣef i nettkel, ad nettkel diɣen ɣef iman-nneɣ d lḥasanat-nneɣ. Ncallah Ṛebbi ad aɣ-yeɛfu. Afrux-nni amecṭuḥ yeḥseb iman-is imken ad imneɛ imi iduri deg tuga, lameɛna d tuga-nni i yerɣan. Ṛebbi iqqar-aɣ deg wawal-is: "Ccɣel mkul yiwen ad ittwakacef, ad ittban wass, ad ittwakacef deg times, times ad tjerreb ccɣel mkul yiwen akken tella ṣṣifa-s." Ma yebna walbeɛḍ ɣef lsas s ddheb, s lfeṭṭa, s usɣar, s lqurd, s udellas, ccɣel mkul yiwen ad ittwakacef. Ma nettkel ɣef iman-nneɣ, ɣef iṣurdiyen-nneɣ, leḥwayeǧ-nni ad rɣen ass-nni am udellas, am tuga. Ṛebbi ihegga taseddarit fell-aɣ, lameɛna ma nugi ad t-neqbel, ihi yessefk-as i Ṛebbi ad iḥkem fell-aɣ. Mazal Ṛebbi yeṣber ɣur-wen, imi ur ibɣi wara ad issenger ula d yiwen, lameɛna ad tawḍem akk ɣer ttuba. Ḥun fell-i, ḥun fell-i, Ssid Ṛebbi lɛalamin, imi lliɣ d amednub kan, ḥun fell-i, amin. Ssired-iyi, ssired-iyi, Ssid Ṛebbi. Kunwi izedɣen deg idurar, tettwalim igudar ittafgen nnig ixxamen-nwen. Leɛcuc-nsen beɛden ɣef imezdaɣ n tudrin, ttilin deg imukan iɛlayen, anida ḥedd ur izmir ad isami ifrax-nsen. Zik Ṛebbi ifka idurar am lmital, yenna-d: "Am akken igider tettɛassa ifrax-is seg lɛic, tḥessen-iten, tettawi-ten ɣef wafriwen-is, akka akken Ṛebbi ibɣa ad iḥessen wid akk itteklen fell-as s lekmal." Zik Ṛebbi ifka-yasen i lǧens-is igran ittaɣen s lɣella, tamemt d uyefki s ṭṭaqa, zzit uzemmur d uksum d nneɛma. Ifka-yasen leḥwayeǧ irkul s ṭṭaqa. Lameɛna mi ufan iman-nsen di ṭṭaqa, ččan, swan, ṣeḥḥan, dɣa ttun Ṛebbi ilan d azru n leslak-nsen. Mačči akka i yella lḥal tura. Medden ttxemmimen kan ɣef ddunit d zzhu d rrbeḥ n tura. Ttun ayen akk illan zdat-sen, ttun Ṛebbi, armi qqaren ulac-it. Lḥemdullah, Ṛebbi ur aɣ-ittu ara. Mazal iṣebber ɣur-wen, imi ur ibɣi ara ad inger ula d yiwen, lameɛna ad awḍen akk ɣer ttuba. Ibɣa ad aɣ-iḥsen, ad aɣ-isseḥfeḍ, ad nali nnig lewsex n ddunit, am akken igider isseḥfeḍ warraw-is, tettawi-ten ɣef wafriwen-is. Tameddit-agi, Sidna Ɛisa yeqqar-awen tikkelt nniḍen: "Acḥal d abrid bɣiɣ ad ken-ceggɛeɣ, am akken tayaziḍt tejmeɛ warraw-is, am akken igider ittawi ifrax-is ɣef wafriwen-is, lameɛna tugim leslak." Ɛfu-yi, ɛfu-yi, Sidi Ṛebbi lɛalamin, ɣef udem n Sidna Ɛisa, ɛfu-yi, amin. Imken llan kra yid-wen iḥessisen tameddit-agi, itteffɣen ɣer lexla deg tafsut s tixeftin-nwen ad teṭṭfem ifrax. Mi ara ẓreɣ arrac ittaṭṭafen ifrax akkagni, i ten-icudden, i ten-ittɛettiben, bɣiɣ deg wul-iw ad sen-xedmeɣ kifkif. Ṛebbi ixleq ifrax ad ilin d iḥerriyen, ad afgen deg igenni. Ṛebbi ixleq-aɣ ula d nekkni ad nili d iḥerriyen, lameɛna acḥal d abrid ittaṭṭaf-aɣ cciṭan deg taqelɛet-is, ibɣa ad aɣ-yerr d imeḥbas n leɛwayed, ibɣa ad aɣ-icekkel iwakken ur nezmir ara ad netbeɛ abrid n Ṛebbi akken ibɣa netta. Deg Zabur, Sidna Dawed yenna-d: "D Ṛebbi i d lmenɛa-iw, d netta ara k-iselken ula d kečč si tacerket seg win ittɛeddin ifrax. Ad k-iɣumm s wafriwen-is, ad tafeḍ lmenɛa seddaw wafriwen-is, tidet-is d taziba lakked d taseddarit." Deg Zabur-agi, nettwali am akken Ṛebbi ibɣa ad yili d taseddarit fell-aɣ deg lweqt ujerreb d lxuf. Am akken ifrax ttagaden wid i ten-ittrajun ad ten-ṭṭfen s taqerract, akkagni i yella lxuf fell-aɣ, imi cciṭan ittraju dayem ad iṭṭef warraw n Ṛebbi deg taxfet-is, ad ten-icudd iwakken ur zmiren ara ad ddun deg ubrid n lḥeqq. Ibɣa cciṭan ad aɣ-isseɛreq iwakken neḥseb netteddu deg ubrid n lḥeqq, imi mazal-aɣ deg ubrid n texsart. Aqcic ad iserreḥ afrux deg taxfet, ad icudd aḍar-is. Afrux-nni ad yeḥseb iman-is d aḥerri armi yeɛreḍ ad yafeg, dɣa ad yaf mazal icudd s uḍar. Sidna Dawed yenna-d deg Zabur: "Ad ittubarek Sidi Ṛebbi, tarwiḥt-iw temneɛ am ifrax menɛen deg win ittɛeddin ifrax." Teqqers taqelɛet, i nekkni aql-aɣ nemneɛ. Cciṭan ibɣa ad issamen medden belli d lḥasanat-nsen ara ten-iselken. Wagi ay d taqelɛet yis i yettaṭṭaf aṭas medden. Issamen-iten belli zemren s iman-nsen ad rebḥen lǧennet. Sidna Dawed iɛqel deg Ṛebbi kan i yella leslak. D Ṛebbi i iceggɛen ameslak, imi yeẓra ur nezmir ara s iman-nneɣ ad neffeɣ deg taqelɛet n cciṭan. Ilaq-aɣ afus iǧehden ara ɣ-iselken sin. Sidna Ɛisa yefka tudert-is iwakken ad iqres taqelɛet n cciṭan, yeɛni ddnub. Sidna Ɛisa yenna-yasen i ṭṭulba-s yiwet tikkelt: "Ur ttagadet ara, teswam akter n waṭas ifrax." Ttnuzun xemsa ifrax deg lweqt-nni i sin isurdiyen, lakin ula yiwen deg-sen ur ten-ittu Ṛebbi. Teswam akter n waṭas ifrax. Ṛebbi issen-iken, iḥemmel-iken. Iqqar-awen: "Ur ttagadet ara wid ineqqen lǧetta, ubeɛd ur zmiren ara ad xedmen ula d acemma. Ad awen-mleɣ anwa ara tugadem. Ad tugadem win mi ara yennaɣ yezmer ad idegger ɣer lǧehnama. Anɛam, qqareɣ-awen, d netta i yessefken ad tugadem. Ula d anẓaden n uqerruy-nwen ttwaḥesben irkul. Ur ttagadet ara, teswam akter n waṭas ifrax. Qqareɣ-awen, win ara iqerren yis-i zdat medden, Mmi-s n bunadem ad iqerr yis diɣen zdat lemlayek n Ṛebbi. Lameɛna win ara inekren zdat medden, ad ittunker zdat lemlayek n Ṛebbi. Ṛebbi yessen mkul yiwen iḥessisen tameddit-agi, imi yettwakteb: Ulaḥedd ayen yeffren ur nettwakacef ara, ulaḥedd ayen yellan d lbaḍna ur nettwassen ara. Issen wid yumnen deg wulawen-nsen belli Sidna Ɛisa d amsellek i d-iceggeɛ Ṛebbi ad iqerres taqelɛet n Cciṭan yellan d aɛdaw Ṛebbi. Issen diɣen wid yugin taseddarit-nni i ihegga Ṛebbi, wid yellan am afrux-nni yeffren deg tuga, lameɛna immut deg uḥeǧǧaǧu. Wid iḥesben zemren ad ffren iman-nsen d wulawen-nsen seddaw tuga n ddunit-agi, zzhu, rrzeq, lxir i xedmen, sɛerqen kan iman-nsen. Taseddarit mazal-itt ar ass-agi. Sidna Ɛisa yeqqar-awen: Aset-d ɣur-i, kunwi irkul inɛettaben deg taqelɛet n Cciṭan, kunwi irkul iɛebban ddnubat-nwen, ɣas mi tɛerḍem ad tesserḥem iman-nwen. Yenna-d Sidna Ɛisa: Aset-d ɣur-i, dɣa ad ken-sriḥeɣ, ad ken-sserḥeɣ deg taqelɛet-nni. Attaya ayen i aɣ-yesseḥfeḍ Ṛebbi deg wawal-is ɣef ifrax n yigenni. Ḥebbiret fell-as, dɣa sutret-as i win izemren ad ken-isellek seg tqelɛet, ad t-ixdem ass-agi. A Sidna Ɛisa, bɣiɣ ad safuɣ merra, bɣiɣ nezzeh ad tezdeɣ deg wul-iw tura. Sufeɣ aɛdaw-inu d ddnub irkul, sired ul-iw am adfel ad imlul. Sired ul-iw dɣa ad imlul. Sired-iyi merra ad safuɣ irkul. Ayen i teslam, lexbar lxir, i kun-d-ikkan deg Trans World Radio Monte Carlo. Ma iɛǧeb-awen lbyan-agi, ktbet-aɣ i kun i wakken ad kun-nceggɛet taktabt n Inǧil baṭel. Ktbet-aɣ s taṛumit, s taɛrabt, s taqbaylit, akken i tebɣam. Imiren ad awen-nceggɛet Inǧil s tefransist, s taɛrabt neɣ s taqbaylit, bla lexlas. Ceggɛet-aɣ ladris-nwen. Ma tebɣam ad awen-nceggɛet diɣen kra leqraya, aql-aɣ nerḥar ad neqbel tibratin-nwen. Ad aɣ-d-tinim ma iɛǧeb-awen lbyan-agi. Ktbet ihi Lexbar Lxir, Défi, boîte postale 102, 38, Grenoble, France. Ad ɛawdeɣ, ktbet ihi Lexbar Lxir, boîte postale 102, 38, Grenoble, France. Ḥesset mkul ssebt ɣef lweqt-agi i Lexbar Lxir s teqbaylit. Ad kun-ibarek Sidi Ṛebbi, ad kun-irafeq deg ubrid d tidet.